Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 17 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottí Switzerland ot mazé Geneva town ot ze meeting an ór Rohingyar babote ar duniyar babote, yíanor fura detail. Mog ókkole dase Amausaga tengolai diya thana mara hotá dase Bormar hoibolla, Bormar dase ejazot. Ar Min Aung Hlaing e sóuwan pilin kinné diyan helicopter só Aung San Suu Kyi r duwa bokcíc tuli félaibo. Uggúa already loi félaiye aziya, 16 taríkka, ar uggúa dase 17 taríkka, 18 taríkka loibo enkor, bakigan dase Aung San Suu Kyi r biddiri udda de siri fori zaibo. Ífalla íba loi félaile Aung San Suu Kyi ttí hámaka ul de no táibo, ulor dheñçagan táibo de. Ul no táibo. Ul no táile, ya, dheñça no táibo, noóile ullan táibo de. Ul táibo de, dheñça no táibo. Aung San Suu Kyi ttí ul táibo de. Switzerland or Geneva hoódde, Geneva mazé. Geneva town ziyán asé, yíanot mazé duniyabi uggúa meeting or bicí mozbuti meeting, hár woktot mazé óiyo. Ei meeting ibár mazé zedún Rohingya ókkolor duniyair mazé, zedún dase refugee ókkolor meeting ókkol asé, ín bekkín óibo. Ho decót mazé hondilla refugee asé, hon decótti genocide goijjá refugee, hon decótti naki dáiyoré aigiyói de refugee, naki dece dece hoijja diyóre óiye de refugee, hondilla hondilla refugee asé, refugee ókkolor hínor girós óibo, yíanot mazé aró aibó de hondilla en hoilé, yíanot mazé businessman ókkol, tijariyotdar ókkol, tará ki foicá ala, ene dhoóñr business tará foicá ala ókkol, héndilla ókkol, zomidar ókkol, beggín házir óibo. Kiyólla? Kiyé modot goittó aibó? Duniyar list or mazé nam leká diyóre. Kiyé modot goittó aibó? Duniyar list or mazé nam leká di fare. Kissú modot goillé duniyar list or mazé nam leká táibo, refugee r íte 10 million tiya modot goijjé. Tóile endilla endilla manúic ín aibó. Héçe Bangladec sorkare Rohingyar ziyán issue asé, yían tulibo. 13 lak. Bangladecor mazé refugee ho lak? 13 lak. Tóile Bangladec sorkare mamala yían fura tuli zaibo. Ítarar decor honó kessú nai. Bangladec sorkar beci dase Allaye tuáñrare rahmot gorouk, tuáñrare Allar ma dec diyé. Añárar dec udda no, daijjo dec no fai añára. Añárar decor honó ki no fai, honó hissa no fai. Tuáñra Allar ma, tuáñrare dec diyé, tuáñra añárare musaada gorór, help gorór, insán hísabe añára beci cúkuriya lo. Tóile tará te nizor decor hotá no hoi, íba refugee din de hétolla, refugee lai gorór de hétolla, zar zar refugee loiyóre te te házir óibo zaga yíanor mazé. Te Bangladec sorkare añárare sáfi goríyore, añárare support goríyore, dase añárar hotábattára ókkol tulibo. Ar eçe ziín gair imandar, gair ettefaki, hodún dase duniyair mazé biyaram feloiya, duniyai thíyare nuksan goróiya, uggúa zibá niki Aung San Suu Kyi ar Aung San Suu Kyi nir dase party ar hítarar military government zibá uggúa duniyai thíyare nuksan foóñsoiya. Hítarar ek ek meeting olla buliyóre duniyai thíyattu entezar gorí boi táa fore, eddine hoto million thiya duniyar mazé loss ór en hoódde. Ín óilde Aung San Suu Kyi, edde Aung San Suu Kyi r kemotar, power or dase ar military r ínor torfótti, ínor zoriya ódde mamala. Tará yó aibó buli hoór begairot ókkol. Hoódde añára yó aiccúm. Kiyólla decor mazé 1,40,000 en hoór. Hodún korib 90,000 Mog refugee óiye en hoór. Ítara hoité ki hoór? Hoódde ICRC e dedde, ICRC e dedde hoódde 90,000 lota hoódde decor bútore refugee óiye. E hottá hái faille, e hottá hái no fare, decor bank ottú yó hoódde adá di farer, adá di no farer. Macor mazé ebbar ítara dile ebbar ICRC olai ebbar der, engorí óre hoódde tará thaim man haçedde. Toi tará yó kissú duniyai modot fai dibo de, kintu tará yó kissú modot duniyar tijariyot ola ókkol, businessman ókkol ziín asé, íne modot dibo de. World Bank or mazé kintu dase kuedeng gorí dibo. Óre edún, eçe edún, eçe edún, eçe edún. Duniyar mazé sobse beci refugee óiye de Turkir mazé. Sobse beci refugee. Hodún 3.7 hundred. 37 lak korib Turkir mazé. Tóile hédun refugee héçe. Bangladecór mazé dui lombórot foijjé, bakigín beggín tin lombór, sair lombór soler de eriya. Tóile héçe Bormáye 90,000 ínolla yó zaibou, 90,000 foijjonto rifuji asé, ínolla añárálla hána doon hobolla zaibou hoódde. Toi duniyair mazé gilé tará, tarálla hunikiye hotá hoibó de endilla surot asé né, biccác gorá no za tarálla hunikiye hotá hoibó de yián. Yar bade yó tará kessú fane saitó zadde. Fane kessú saitó zadde, baki buzá zaibou fore, héçe Rohingyaró kessú manúic uçíbo enkor, Rohingyar kessú manúic uçíbo enkor, Rohingyalla de asé zará, ham goróinna ókkol asé, zaráre kemprusha goré eriya. Rohingyalla zaráre kemprusha goré, tará kessú héçe uçíbo, ham goríbo enkor. Allaye toufik douk. Yar bade Aung San Suu Kyi duwá de asé, uggúa boccíc loi félaiye, ar uggúa boccíc loi félaibo, loibo de héçe ERC hoódde burukor mazé, Londonor mazé táke de ERC komitir de asé. Tarár duara kessú behtor ham óiye enkor híbar mazé, bokcíc ehón loibo de híballa, íba iye de asé, híba ERC r kessú mozbuti ham, ERC komitir Rohingya zibá asé, íbar kessú mozbuti zoriya, íbar kessú pawar, íba kessú bála ham gorónor zoriya, de asé, Aung San Suu Kyi r bokcíc ín loi féla zar, einla mikká gorí hotá hoóiye Bormá sorkare. Toi baki hoódde Rohingya báiyain aró mehénnot goré, dhahotte aró buruk asé, zibá niki Mistar Tun Khin sáb president asé. No, híbare, ekzon, uggúa partir mazé ekzone goré de no, uggúa partir mazé beci manúic táke, zará zará táke, fuainna levelot fare aró ziyada level ola manúic táke, tákileo ze ze lainot asé, e lainot ek ek komitir mazé manúic ókkol bec asé ba. Toi behétor ERC olaye bála ham gorér, ar buruk olaye de asé, macállah, zettarán gorér, ettarán duniyair mazé specialist maincé deké, deké de hén gorí óre gorí farer gorér ítara. Gorér de yián koumor muúntu ebbe saf saf gorí nozori ótaiye. Allaye goríbolla toufik douk. Min Aung Hlaing e de asé sóuwan pelin kinné hoódde YAK tinnán, Y-30 tinnán. Toi ar de asé Mi-35 helikoptar diyan. Toi yar bade 2015 mazé cacók goijjé buli hoór, hínolla tiya foicá kessú diyé, hínor rate óiye de, 240 miliyon tiya. Dolar tiya 240 miliyon tiya hoór. Baki filhal zeddúr zaibo, héddúr zaibo deri. Toi ziín agibolla tabiz dile mute. Mane, toi mutibolla, hom mutibolla zodi tabiz de, tóile dhaáriya biyaram, galame, héndilla oddiriya. Ehón eçé duniyai ikkáttu saber agagurattí, mogor ítare kissú foddoiya manúic asé, íte fuçur guri óre eri diyóre duñr di faribó. Yá noóile Sainare kule zaiyóre bolfa, noóile de asé Raciare kule zaiyóre bolfa. Toi beínna háile házinna baijjé duwa di, híte de asé pelin kiner de honnín, maincé no kine de hín. YAK-30 hoódde hín bicí cúçar pelin. Min Aung Hlaing de asé yar agor barot Racia giyé de, yá nize bade zaiyóre pelinot uçí sóriyóre aiccé, sai aiccé, pelinot boóiyoré ham gorí aiccé dé. Toi yá híin de asé Y-30 tinnán kinné, YAK tinnán kinné. Toi de asé Mi, de asé 35 helikoptar kinné diya. Mane helikoptar híin endilla de, híinore loçare no dóre, híinore baátti guli maille no gole. Ar híin endilla tez de, pelinor dóil tez. Endilla eriya, noiya neille de helikoptar bútore. Toi héndilla odiyan de asé kinné en hoór. Baki fura sáñdder, hítara de asé bate hoóre sáñdder, añáráre ziíne sáñdder, íine honó sáñdder no dedde no. Añárár gíne bicí sáñdder, lekin sáñd diyar hodún kissúye lesottú dóre, ar kissúye de asé matáttu edde hanottú dóre. Kissúye lesottú dóre. Sáñd diyar mazé lesottú dóille hámaka uçá foribó, noóile dañra, dañra siriyóre aijja agó foribó. Lesottú dóille. Toi zodi se hanottú dóille ká han siri aibó dóre guñça gat aái zaibi. Étalla musáda goróyar bútore, bol doiyar bútore bec kom de, yían uá. Añárar honó hom dedde no, duniyai thíyaiyé der, héndilla ezzone no dedde, étalla betal ódde. Añárar ebbe duniyai thíyaiyé der, héndilla ezzone no dedde, yían betal ódde. Héndilla zodi honó uggúa maincé zodi añárare dito, etone Borma, Bormar zagar mazé Borma tái no faitto. Borma, Borma oinno kiyór zagat foóñsa goi foitto. Toi mogor de asé yían ekkán Allar hókum, baki filhal, de asé bekkúne dua goró, ar kucíc goró, Rohingya kessú nize baze foriyai dibo de ikká sai no táki, nize kessú kessú goríballa buli óre. Aró Mog ókkole de asé, tará tará ki hotá ókkol hoór, Mog ókkole ki hoór de, Jinibar mazé zibá mitin óibo, íbar mazé ICJ r mitin óto de Mogollai ICRC r de asé komplain or zoriya ítarare zine modot sodot goittó híin tin giyói buli hoóra. Jinibar mitin, ICJ r mitin ottí ICRC e zine modot gorér, komiti uggúaye híbar modot ottí de asé, maincé modot goittó de ítara tiya foicá engorí ar modot nogorér. Kiyólla modot nogorér de? Rohingyare nuksan gorér de, insaniyot no dahár de tala. No? Héçe baade ar uggúa kiyal goró, modot gorár bútore ya zibá niki UN ot zibá uggúa ehón Jinibar mitinor, Jinibar mitinor mazé yó Rohingyaye de asé Mogor hána bon goijjé, en hoóra. Mog ókkole hoódde, Mog ókkolor allu modot ziín asé, iín hoódde tuáñra bon gorí felor. Añára sailé hoódde iínor mazé tuáñrare iínottú mokoddima gorí faittám, en hoór, moni hodún. Tó baki filhál zeén hoók, hók, tuijjai hók, moni hók, ziín hoó bore hoódde ri. Amma usa gari nor hoódde mokoddima, théngola diya hotá, de thana maijja hotá. Baki ziyán ó yían, tó yían kiyal gorá foredde. Ar zonore nuksan no gorí, nizor gán nize faibolla kucíc gorón, yían beci behétor. Mog ókkole ehón yían furafuri hoór háli. Ziyán hoódde añára rizik bon goijjó, hána bon goijjó. Tuáñra Rohingya ókkol, tuáñrare sailé añára hoódde Raciyattú bum uggúa aní ehón mari di fari. Mogor monir beçi uggúaye hoódde yían, hoódde Raciyattú hoódde bum uggúa aní, hoódde ehón mari dile hoódde 3 minitor bútore beggín céc ói zaibo hoódde. Tuáñrare añára tannari gorí de. Boti sára hotá ari. Hé boti loi ere ham óibo né? Gom gom dhoóñr dhoóñr bomba sára gor boti engorí bazai diyére honó ham no solér. Kini sára boti ekkán loi ere ki goríbi tui ere? Assalamu alaikum wa rahmatullahi.